Adishatz, brave monde e los autes. Uei que vam tornar en lo temps entà descobrir las originas d'un nom d'un arriu en Biarn. Mès, com la sèi pas tròp on ei, que'm vau seguir la OK Map. E ben, qu'èm au sègle 15au, en Biarn, en lo reiaume de Navarra. Donc, qu'èm a l'epòca de la famosa Joana de Labrit, qui èra reina de Navarra, e tanben la mair deu Enric IV, lo famós noste Enric. Que's pareish qu'ei un lòc on presava de s'i passejar la reina dab los sos cavalièrs. Vam véder a qué sembla un arriu deu sègle 15au. B'ei beròi aqueste arriu, tot que sembla tan naturau. Qu'entenem tanben los ausèths. Ah! Oh! Oh, mèrda! Ah! Ah, quina cagada, mès qu'ei çò qui's passa ací? Ah! Aquí comença mau aqueth ahar. Ah! Quiò, qu'i a un sarròt de palomas e de passeròts qui'm caden dessús, que soi tot cascant. Ben, que vau anar netejar en aquera aiga desconeguda. Ah, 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 ne vedi pas plan. La mea OK Map ne fonciona pas tròp aquiu, là. Arriu. Ah. Que soi segur qu'ad aquera epòca qu'èra mensh polluïda, pr'amor tot qu'èra ecologic, n'i avè pas tots aqueths produits quimics. Que la vau tastar, tè. Ah. Enqüèra un chicòt. Interessant. Qu'i a un gost. Qu'ei... Ah! Ah, mais que pute! Arriu Merde. Estranh com nom. Ò, macarèu. Arriu Merde. Arriu nomenat atau en aunor de la reina Joana de Labrit, qui ne hasèva lo son cagader quan se passejava. Ah! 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 Que ne vau pas créder que veni de béver l'aiga merdosa d'aqueth cagader! Que cau que torni! Urgéncia absoluda! Qu'ei aulor de cagader, ce'm sembla. Alò? Alò, doctor? E ben, que'm cau potingas de tira! E ben, que soi malaut, qu'èi bevut l'aiga deu cagader de la reina Joana, la de l'arriu Merdèr. Mas non, doctor, au sègle 15au n'i avè pas nada estacion d'epuracion. Bon, je coupe.